zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğimde anladım. Bir tek yaşanarak öğrenilirmiş hayat. Okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. Aşk peşinden neden yalınmaya koştuğunu anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Gözyaşımı kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat hak edermiş sevilen, onun için dökülen her damla gözyaşına, gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, gerçeği gizlememekmiş marifet. Yüreğini elime koyduğunda anladım. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğinde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım. Sana sevgim şımarık bir çocukmuş. Her düştüğünde zırıl zırıl ağlayan. Büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgiyi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen, beklemez, sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi. Beni affetmeni ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi emekmiş. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş. Ama özgür bırakacak kadar.
emekler verir ilişkisini yürütmek için. Birinin kadını olmayı yüreği, beyni, ruhu o kadar zor kabul etmiştir ki başka bir adama ait olmayı istemez. Erkek gibi çorbanın tuzu eksik diye kavga çıkarmaz mesela. Tam tersi, konuşmamız lazım der. Erkekler de en çok bu cümleye sinir olurlar. Ertelenir o konuşmalar, maç bitimine, yemek sonrasına ve daha birçok lüzumsuz şeyin ardına ötelenir. Kadınlar inatçıdır. Hayata tutundukları gibi aşklarına da sahip çıkarlar. Bu yüzdendir konuşup derdini anlatma isteği. Karşı tarafı ikna edene kadar uğraşırlar. Sonunda pes eder adam. Bir ışık görür kadın. Tüm derdini paylaşır. Genellikle ne cevap alır? Abuk subuk konuşma. Gereksiz ve saçma gelmiştir adama anlatılanlar. Hiç de üzerinde durmamıştır. Yine bir sıkıntı tatmin edilemeden geçiştirilir ve adam gün gelip bunların kendisine ok gibi döneceğini bilemez. Bir kadın şikayet ediyorsa ya da erkeklerin deyimiyle vıdı vıdı ediyorsa erkek bilmelidir ki o ilişkiden hala ümidi vardır kadının. Yürütmek, birlikte yaşamak, sorunları çözerek mutlu olmak istiyordur. Daha önemlisi o adamı hala seviyordur. Kadın susarak gider. En önemli detaydır. Erkeklerin hiç anlayamadığı durum işte bu kadar basittir. O gün gelene kadar konuşan, kavga eden, tartışan kadın kendini sessizliğe vermiştir. Ne zaman ümidini o ilişkiden kestiyse o zaman sevgisi de yara almış demektir. Yüreğindeki bavulları toplamıştır. Kafasındaki biletleri almış ve aslında bedeni orada durarak ilişkiden çıkıp gitmiştir. Kadın gerçekten gitmişse çok sessiz olmuştur ayrılışı. Kimse hissetmeden, kapıları vurup kırmadan gitmiştir. Her akşam eve geldiğinde kapının açıldığını gören adam anlamaz ama bir kadın sessizce gider. Ne mutfağında yemek pişiren, ne yan koltukta televizyon izleyen, ne gece ruhunu kenara koyarak yatakta sevişmeye çalışan kadın artık o kadındır. Bir kadının çığlıklarından, kavgalarından korkmamak gerekir. Çünkü kadının gidişi sessiz ve asildir. Zaman sadece birazcık. Beni güzel hatırla. Sizin için efendim vedamızdır. Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farz et ki bir rüzgardım esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim. Belki de bir rüyaydım senin için. Uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla. Çünkü sevdim seni. Her şeyini. Sana sırdaş oldum. Dost oldum. Koynumda ağladın. Yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa, el oldun aldırmadım. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece, çoğunu okutmadım. Sakladım günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi, sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka, söylenmemiş merhabalar sakladım. Her köşeye vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla, dizlerinde uyuduğumu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı düşün. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Gözlerinden öptüğüm dakikaları. Birazdan kapıdan içeri gireceğimi düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Ne başkası oldu
kapım açılmayacak. Şimdi içimde yanan bu ateş sanma ki bir son bulacak. Utanmam gülüm, divaneyim. Parçalanmış dünyam viraneyim. Ceyhun Yılmaz Show. Her şeyden çok çok istedim, vuruldum avareyim. Ne olurdu benim olsan, şu yaralarımı sarsan. Bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdursan. Gidiyorum senin olsun, benden ayrı rüyadasın. Dilerim bir gün uyanırsın. Bir gün yaşlandığımda, o ipek saçların ağardığında, kuru yaprak gibi daldığında kalırsın tek başına. Oysa seni ne çok ne çok sevmiştim. Tüm çiçeklerimi sana dermiştim. Şimdi ellerim boş, yüreğim sarhoş. Oysa neler ümit etmiştim. Ne olurdu benim olsan, şu yaralarımı sarsan. Bıktım artık yol almaktan, önüme çıkıp durdursan. Gidiyorum buralardan, tüm rüzgarlar senin olsun. Benden ayrı rüyadasın, dilerim bir gün uyanırsın. Eski bir aşktan kalma tutku damlacıkları. Arkamda diz boyu balçık hatıraların çığlığı var. Yırtmış atmışım her şeyi. Bir ben kalmışım ortada. Bir de sen içimde. Ha şuramda. Kendimden geçiyorum. Özlemişim seni bir tanem. Gel döndür beni bu yollardan. Hadi. Biletimi kör bir piyangocunun titreyen ellerinden çekiyorum. Savrulmuş hayatıma bir amorti vursa, bu en büyük ikramiye bana. Senlerden örülmüş bir duvarın kenarından yürüyorum. Senlerden örülmüş o duvara tutunarak, yalnızlıklardan kaçıyorum güya. Yalnızlıklarıma birer davetiye gönderirken ben o senleri bölüyorum. O senler beni. Bölük bölçük hayatımı iliklemeye çalışıyorum beceriksiz ellerimle. Yamalı bir kum torbasına dönmüşüm. Kendimi dövmekten geliyorum. Bir iş dönüşü saati, yorgunum, bitkinim, dargınım kendime. Cevapları kendi içinde saklı sorguların, binlerce soruya gebe bakışlarında, bir sümüklü böceğin kabuğunu sürüklediği çaresizlikte sürüklüyorum kendimi. Bir kaplumbağanın evim dediği heyecanda taşıyamıyorum artık bedenimi. Kendimi ispiyonluyorum. Bir casusun kurşuna dizilme hakkını görebilmek için kendimde. Terazi burcundan gün dönümlerinde akşamdan kalma yorgun bir gündüzün sarhoşluğu, kazandığı savaşlardan topladığı madalyaları ağlayarak sayan bir askerin gölgesiyim. Ah. Göz özü görmeyen bir havada fareli köyün kavalcısını arıyorum. Ömrümün
alan kısmına hükümlü, peşinatsız 4 taksit sudan ucuz 3 kuruşluk acılarımı dökmesi için denize. Ben güzel gözlü kadınları severim. Bir de küçük ayakları, uzun boynuları. Hem nasıl severim, öyle severim işte. Terler avuçları, kesilir solukları. Ben masum kadınları severim. Yavru ceylanca kadınları, ürkekçe. Hem nasıl severim, öyle severim işte. Bilemezsiniz ne güzeldirler öpüştükçe. Ben akıllı kadınları severim. Düşünen, az konuşan, çok bilen. Her yerde, her zaman nazı çekilen. Hem nasıl severim, öyle severim işte. İçimde büyük, sonsuz ateşler yanmalı. Ölümüm bile o kadın yüzünden olmalı. Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, deli eden bir uğultudur başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar, ne yastık. Girmez pencerelerden beklediğin aydınlık. Kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş, bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu. Şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin. Gün gelir de sesini bir kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığın. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığın. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, ne için yaratıldığını, bu iğrenç dünyaya neden geldiğini. Uzun uzun seyredersin de aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, içim burkulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi, düşer saçların önüne ama bembeyaz. Usanır gökyüzüne ellerim ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı, beklemeyi, ümit etmeyi. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kabrimde kendiliğinden. Seni sevdiğimi işte o gün anlarsın. Seni çektiği kadar ağırsın.
kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa. Sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme. Bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret. Ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın. Ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Şehri var gecenin, biri gözümde tutuyor, birinin dumanı üstünde, yağmur gibi çöken siste. Bana bu uykusuz şehri niye bıraktın? Göze alamadığın bir şehrin yerine bütün şehirlerdesin. Gece değil istediğin, hayli karanlık bakışlı bir şehrin gözleriyle çarpışmak hevesindesin. Gözlerini anlıyorum, henüz bağışlayabileceği gözleriyle çarpışmadı kimsenin. Gözlerimizi uzaklıklar değil ki yalnız, göze alamadığımız yakınlıklar da acıtır. Ve gözleri ancak gözler bağışlayabilir. Öyle acıyor ki gözlerim, kim bağışlayacak? Sis değil, uykusuzluk değil. İki uzak şehir gibi ayrılıktan kavuşmuyor gözlerim. Biri hepimizle göz göze gibi hala uykusuz. Biri sis içinde kirpiklerine kadar açık. Bu sessizliği kim bıraktıysa göremiyorum konuşkan gözlerinde tek sözcük bile. Gözlerimiz birbirine değmiyor gecenin iki şehrinde. Kimsenin kimseye gözü değmiyorsa şiir niye? Bunlar ellerin senin, bunlar ayakların, bunlar o kadar güzel ki artık o kadar olur. Bunlar da saçların işte, akşamdan çözüldü. Bak, bu sensin çocuğum, enine boyuna bu da yatak olduğuna göre altımızdaki,
Sabahlara kadar koynumda yatmışsın. Bak, bende yalan yok. Vallahi billahi. Sen o kadar güzelsin ki artık o kadar olur. İşe bak sen. Gözlerin de burada. Gözlerin ucu da burada. Yaşamaya alışık. İyi ki burada. Yoksa ben ne yapardım? Bak çocuğum, kolların işte. Çıplak işte. Bak, gizlisi saklısı kalmadı günümüzün. Gözlerin sabahın sekizinde bana açık. Ne günah işlediysek yarı yarıya. Sen asıl bunlara bak. Bunlar dudakların. Bunların konuşması olur, öpülmesi olur. Seni usulca öpmüştüm ilk öptüğümde. Vapurdaydık. Vapur kıyıdan gidiyordu. Üç kulaç öteden İstanbul gidiyordu. Uzanmış seni usulca öpmüştüm. Hemen yanımızdan balıklar gidiyordu. Sevmeyi unutmuşsunuz kardeşler. Yalan her şey gibi aşklarınızda. Yaşamı ölüm diye anlatıyorlar size. Yalanı gerçek diye. Ne leylakların tomurundan haberiniz var, ne önünüzden kara bir tabut gibi geçen geceden. Sevmeyi unutmuşsunuz kardeşler. Yalan aşklarınızda. Bugünlerde herkes gitmek istiyor. Küçük bir sahil kasabasına, bir başka ülkeye, dağlara, uzaklara. Hayatından memnun olan yok. Kiminle konuşsam aynı şey. Her şeyi, herkesi bırakıp gitme isteği. Öyle yanına almak istediği üç şey falan yok. Bir kendisi. Bu yeter zaten. Her şeyi, herkesi götürdün demek. Keşke kendini bırakıp gidebilse insan. Ama olmuyor. Hadi kendimize razıyız diyelim. Öteki de olmuyor. Yani her şeyi yüzüstü bırakmak göze alınamıyor. Böyle gidiyor işte. Bir yanımız kalk gidelim, öbür yanımız otur diyor. Otur diyen kazanıyor. O yarı kalabalık zira. İş, güç, sorumluluk, çoluk çocuk, aile, güvende olma duygusu. En kötüsü alışkanlık. Alışkanlığın verdiği rahatlık, monotonluğun doğurduğu bıkkınlığı yeniyor. Kalıyoruz. Kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Evlenmeler, bir daha çocuk doğurmalar, borçlara girmeler, işi büyütmeler. Bir köpek bile bizi uçmaktan alıkoyabiliyor. Misal ben. Kapıdaki reksi bırakıp gidemiyorum. Değil bu şehirden gitmek, iki sokak öteye taşınamıyorum. Alıp götürsem gelmez ki. Bütün sokağın köpeği olduğunun farkında. Herkes onu, o herkesi seviyor. Hangi birimiz de gitsin. Sırtında yumurta küfesi olmak diye bir deyim vardır. Evet, sırtımızda yumurta küfesi var hepimizin. Kendi imalatımız küfeler. Ama eğreti de yaşanmaz ki bu dünyada. Ölüm var zira. Ölüme inat tutunmak lazım. İnadına kök salmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabii yapanlar. Ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek. Bütçe, zaman, keyif, denk olsa. Gün içinde mesela. Küçücük gitmeler yapabilsek. Ne mümkün. Sabah 9,
akşam 18. Sonra başka mecburiyetler. Sıkışıp kaldık. Sırf yeme içme barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba. Ben her bahar aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç. Ama olsun. İstemek de güzel. Kirletilmişse üstünüze sıçramış bir şey vardır mutlaka. Benimki aşktan bir leke. Kazındıkça kendini temize çeken gizlice. Sürtündükçe kıvılcımlar saçan çakar almaz renk cümbüşü işte. Ya sizinki? Ben vazgeçmeler ustasıyım. Reddedemem önerinizi. Paylaşalım elbette. Lekeniz sizde kalsın. Ben aşkı alırım sadece. Dünya kirletilmişse üstünüze sıçramış bir şey vardır mutlaka. Benimki iki soluk arasında gelip geçen zaman. Hangisi ölüm? Hangisi yaşam? Ya sizinki? Ben vazgeçmeler ustasıyım. Yaşadığınız bir ömür değil mi? Seçimi siz yapsanız. İstediğiniz sahneyi seçseniz, ister ikincisi olsun, ister sonuncusu, fark etmez ki. Başarımızı arttıracaktır provalardaki performansınız. Artanıyla yetinirim zaten ben. İlk gösteri için siz önden buyurunuz, lütfen. Dünya kirletilmişse, üstünüze sıçramış bir şey vardır mutlaka. Benimki korkusuz ve kuşkusuz bir aşk. Baş döndürücü ve anısız. Fısıldaşmaları dalgınlıklara takılı. Ya sizinki? Hala anlamadınız mı? Demiştim. Ben vazgeçmeler ustasıyım. Aşkı bana terk etmiştiniz zaten. Üstü kalabilir sizde. Başka biri olacaksın istemesen de. Tenine başka bir ten dokunduğunda, gövden buluştuğunda başka bir gövdeyle, başka bir nefeste karıştığında nefesin. Başka biri olacaksın istemesen de. Gece uykunda ya da gün ortasında irkileceksin apansız bir duyguyla. Bir uçurum kıyısında sendelemiş gibi başka biri olacaksın istemesen de. Bakışlarımın izini taşıyan giysilerin tüketecek ömürlerini birer birer. Değişecek yeri bir dolabın, pencerede bir çiçeğin. Başka biri olacaksın istemesen de. Dudaklarında benden sonraki bir çizgi, tanımadığım bir ton gülüşünde ve artık beni unutmaya başlayan gözlerin. Sonra başka birisin. Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır.
Kitaplara göre insan, karanlıkta yüzüne bin mumluk lamba tutulmuş, gözleri yüreği kamaşmış insandır. Aptaldır, hastadır, kahramandır. Bütün kitapları yakmalı. Sevda üstüne ne söylemişlerse yalandır. İçinde bir tek suret yaşayan yüreğe yürek mi derler? Bir tek yaprak veren dalın boynun burarlar. Bir tek meyve veren dalı keserler. İnsan dediğin bir buğday tarlası gibi olmalı. Esti mi rüzgar, bir değil, milyonlar için esmeli. Bir tek meyve veren dalı kesmeli. İnsan dediğin derya misali, üstünde milyonlarca dalga, içinde kıyametler kopmalı. İnsan dediğin derya misali, uçsuz bucaksız olmalı. Gel, çıkalım sevgilim, gel. Gel, kurtulalım bir lerhanesinden. Çekelim, gidelim bir uçtan bir uca. Açalım yüreğimizin kapılarını sonuna kadar. Sevelim, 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 sevebileceğimiz kadar. Kulaktan kulağa, simsiyah bir halıyla kaplattığım yüzümde, nereden çıktığı belli olmayan bir ses dinleniyor. Isıtan ortalığı, serin bir sonbahar sabahı. Göz kırpımı kadar bir zamanda, yaklaşıyor seslerimiz birbirine. Bir kırpıyoruz gözümüzü, gözümüzü bir daha açmıyoruz. Yere bırakılmış kalplerin üstünde, dans ediyoruz. Yere bırakılmış ve unutulmuş kalplerin. Sana dağlarımı anlatıyorum. Günlerce, gecelerce içimdeki yanan ateşleri. Ateşlerin dağlardaki kırık yankılarını. Ateş böceklerini. Bana ihanet eden benleri. Çeteleri, katilleri. Hırsızları gözlerimle. Bir büyü yerleşiyor parmak izlerimize gizlice. Soru işaretlerinden bıkkın gözlerim sükunetin o sakin limanını arıyor gözlerinde. Sükunetin o sakin limanını. Soru işaretleri bir bir çalıyorlar aramızdaki büyüyü. Korkuyorum. Ellerimi bir çift yumruk halinde koltuk altlarıma saklıyorum. Soru işaretleriyle birer mil çekiyorsun yavaş yavaş gözlerime. Kör oluyorum. Bir karanlık odada seni el yordamıyla seviyorum. İyi düşünün. Bu yılınızı iyi geçirdiniz mi? Sağlıklı olduğunuz için hiç sevindiniz mi? Bu yıl hiç gün ışığıyla uyandınız mı? Kaç kez güneşin doğuşunu izlediniz? Bir neden yokken kaç kişiye hediye aldınız? Kaç sabah yolda bir kediyi okşadınız? Bu yıl yeni doğmuş bir bebek parmağınızı sıkıca tuttu mu hiç? Ve siz onu hiç kokladınız mı? Yaz gecelerinde ne çok yıldız olduğuna hiç şaşırdınız mı? Kendinize bu yıl kaç oyuncak aldınız? Kaç kez gözlerinizden yaş gelinceye kadar güldünüz? Yaşlı bir ağaca sarıldınız mı bu yıl? Çimlere uzandınız oldu mu? Çocukluğunuzdan kalan bir şarkıyı söylediniz mi hiç? Hiç taş kaydırdınız mı bu yıl? Kaç kez kuşlara yem attınız?
Bir çiçeği dalındayken kokladınız mı? Bu yıl kaç kez gökkuşağı gördünüz? Ya da hediye alan bir çocuğun gözlerindeki ışığı? Kaç kez mektup aldınız bu yıl? Eski bir dostunuzu aradınız mı hiç? Kimseyle barıştınız mı bu yıl? Aslında mutlu olduğunuzu kaç kez fark ettiniz bu yıl? İyi bir yılın bunlar gibi birçok küçük şeye bağlı olduğunu hiç düşündünüz mü bu yıl? Yayılın çimenlerin üzerine. Acele edin. Er veya geç, çimenler yayılacak üzerinize. Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu. Kimi dalkavukça sözlerle. Korkaklar öpücük ile öldürür. Yürekliler kılıç darbeleriyle. Kimi gençken öldürür sevdiğini. Kimi yaşlıyken. Şehvetli ellerle boğar kimi, kimi altından ellerle. Merhametli kişi bıçak kullanır. Çünkü bıçakla ölen çabuk soğur. Kimi yeterince sevmez, kimi fazla sever. Kimi satar, kimi de satın alır. Kimi gözyaşı döker öldürürken. Kimi kılı kıpırdamadan. Çünkü herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez. Şimdi sen gidiyorsun ya, herkes sana benzeyecek. Bahçe kapısından sızdılar. Aralık kalmış neresi varsa hayatımın, bünyede bastırılmamış ne kadar isyan varsa oradan. Daha asitli bir yalnızlık için dilek tutuyorum şarkılara. Sıradaki benim şansıma diyorum. Haberler başlıyor birden. Benden hazin biçimde bahseden. Kumsalların istenmeyen kaç kum tanesi varsa önde gideneyim her tazikli alkışta. Zayi makamında bestelenmiş yazılar kaldı avluda. Gitme diye yalan bile söylerim. Yerini söylerim ne saklamışsam kal diye. Bu yazı serin tutalım diye çıplak tenlerde. Gece yarısı tatlı bir soğukluk olsun diye her sevişme. Aramızdaki her üryan gelişme. Hem gidenedir bu şiir hem gelecek olana. O da biraz oyalanıp gider nasılsa. Hep haberler başlayacak biliyorum. Hangi şarkıyı seçsem şansıma. Şimdi şifa niyetine giriyorum sulara. Mavisine değil denizin, sade tuzuna.
Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Kimse keman çalmaz belki ama çok keman çalınsın balolarında diye yapılmış gri, sisli binalar. Alnının ortasında ciddi bir devlet asabiyeti. Çok kötü günlermiş gibi en genç zamanlar. Bu zulüm, bu sevda bitmezmiş. Sevmek, bir halkı sevmekse aşk o zaman sevmekmiş. Biz bir şeyi delicesine severiz ama tanrım neyi? Kahve önü çatlak mozaik, bel kemiğine tehdit kürsüler üstünde. Çok sigara içen öğrenciler. Bir daha asla yaşayamayacağı aşkları teğet geçerken, hep onu sevmeyenleri severek, hep onu sevenin gözlerinden kalabalıklara kaçarak, karışarak toplumcu gerçekçi yalnızlıklara, yüksek rakımlarda çatlamış dudaklarını bir İzmirli güzele dayatmak varken, hep kardeş olacak değiliz ya yaşasın hakların sevgililiği. Soyut bir sevdaya beşik kertilmiş olan, dağda çoban, şehirde şark çıbanı sayılan Fırat'ın büyük elleri, Ararat'ın kızgın yerleri, Cilo'nun derin nefesleri. Hülasa kente hukuk mukuk okumaya, mümkünse o arada da memleketi kurtarmaya gelmiş Anadolu çocukları. Asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Belki balkona kar seyretmeye çıkar diye sevdiğimiz kızlar çok dibimiz donmuştur ve çoğu zaman bu kar mevzu kızlara yeterince ilginç gelmemiştir. Hiçbir şey kapalı bir dükkan kadar hüzünlü gelmez insana Ankara'da. Yoksa bugün bir hayat yaşanmayacak mı duygusu çöker bütün bozkıra. Kimse keman çalmaz belki, belki bu film hiçbir zaman o kadar fiyakalı olmayacak ama hiçbir lahmacun da o okul yolundaki üçüncü sınıf lokantadakinin tadını vermeyecek bir daha. Çok daha iyilerini yedim sonra, bizzat Urfa'da hatta, ama hiçbirinde o kadar aç oturmadım sofraya. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Çok yabancı bir soluk duyulur bazı, bilinmez bir dilin ıslığından. Anla ki sıkıldı bizim konsolosluklardaki konuklar. Öyle deme, Ankara'yı sevmeyene bir zulümdür. Bu kadar insanın neden Ankara'yı bu kadar çok sevdiğini anlamadan Ankara'da yaşamak. Yollarına hep sevdiğimiz insanların adlarını vermediler ama biz her duvara bil vesile onların adını yazarak yaşadık. Kül ve betondan mürekkep, yaşadıkça yaşamalası gelen o tuhaf bozkır kokusunda. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Asfaltlar ışılda. Bir günden bir sürü gün yapan, mesai saatlerinde hiçbir şey yapan, hiçbir şey alıp hiçbir şey sunan, rakıyı bol sulu içen, dokunmasın için değil, çabuk bitmesin diye devletimin tekel rakısı. Hep kağıtlara bakarak, hep kağıtlardan bakarak, hem Neşet Ertaş'ı hem Bülent Ersoy'u aynı anda sevmeyi başararak, karısının bayat ekmeklerden yaptığı tatlıyı çok beğenmeyerek ama yine de bu tasarrufunu takdir ederek, boynu hep kıdemli bir atkının içinde saklıyken, hep bir şeylere, birilerine küsmüş gibi yürüyen memurlar. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Biz şimdi kapalı bir kuru yemişçi dükkanının, ki bütün plan kar altında tuzsuz ay çekirdeği çitleyip yanı sıra bafla içmektir. Kötü ışıklandırılmış vitrininden umutsuzca içeri bakan, kimliği gereğinden fazla sorgulanmış, merhabadan çok çıkar olan kimliğini denmiş, yani sistem kendi verdiği kimliği zırt pırt geri istemektedir.
Doğduğu yeryüzünden doğuştan kavgacı zannedilen, ama pek çoğu kavgadan nefret eden, kavgacı, esmer, cesur, korkak, çoğu Kürt, çoğu Türk, çocuklardık. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Ha sonra belki Ahmet Arif'in aklına, hiçbir şairin aklına gelmeyecek. Çünkü hiç kimse bir daha Ankara'yı onun kadar sevemeyecek. Bir şiir islenir, kar altındadır varışlar. Hasretim nazlıdır Ankara. Ustam yine sen bilirsin ama hangi aralıkta bir şair ölmüşse, işte o en netameli aydır bence. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar, ışıldar, yalanlar. Şimdi ve sonra, ne zaman Ankara'ya kar yağsa, elim, gönlüm, çocukluğum buz tutar. Her şey yapılabilir bir beyaz kağıtla. Uçak örneğin, uçurtma mesela. Altına konabilir bir ayağı ötekilerden kısa olduğu için sallanan bir masanın. Veya şiir yazılabilir, süresi ötekilerden kısa bir ömür üzerine. Bir beyaz kağıda her şey yazılabilir, senin dışında. Güzelliğine benzetme bulmak zor. Sen iyisi mi sana benzemeye çalışan her şeyden, bir gülden, bir ilk, bir sonbahardan sor. Belki tabiattadır çaresi senin bir çiçeğe bu kadar benzemenin. Ve benim bilincin asırlı bir bahçıvan çaresizliğim. Anlarım bitkiden filan ama anlatamam toprağın güneşle konuşmasına, sana çok benzeyen bir çiçek yolu. Sen bana ışık ver yeter, ben de filiz çok. Köklerim içimde gizlidir, gelen giden açan soran bere budak yok. Bir şiir istersin içinde benzetmeler olan. Kusura bakma sevgilim, heybemde sana benzeyecek kadar güzel bir şey yok. Uzun bir yoldan gelen tedariksiz katıksız bir yolcuyum. Yaralı yarasız sevdalardan geçtim. Koynumda bir beyaz kağıt boşluğu. Her şeyi anlattım, olan olmayan, acıtan sancıtan. Bilsem ki sana varmak içindi bütün mola sancıları, bütün stabilize arkadaşlıklar. Daha hızlı koşardım, sever adım gelirdim gözlerinin mercan maviliğine. Sana bakmak suya bakmaktır. Sana bakmak bir mucizeyi anlamaktır. Sana sola bakmadan yürüdüğüm yollar tanıktır. Aşk sorgusunda şahanem, yalnız kelepçeler sanıktır. Ne yazsam olmuyor çünkü bilenler hatırlar. Hem yapılmış hem yapma çiçek satanlar, bahçıvanlar değil tüccarlardır. Sen öyle göz, sen öyle toprak ve güneş ortaklığı. Sen teninde cennet kaygınlığıyken sana şiir yazma ahmaklıktı. Bir tek söz kalır dişlerimin arasında. Ben sana gülüm derim, gülün ömrü uzamaya başlar. Verdiğim bütün sözler sende kalsın isterim. Ben sana gülüm derim, gül sana benzediği için ölümsüz. Yazdığım bütün şiirler sana başlayan bir kitap için ön söz. Sana bakmak bir beyaz kağıda bakmaktır. Her şey olmaya hazır. Sana bakmak suya bakmaktır.
gördüğün suretten utanmak, sana bakmak, bütün rastlantıları reddedip bir mucizeyi anlamaktır. Sana bakmak, Allah'a inanmaktır. Her yağış bir başka kalkışmaya gönüllü ve kim ne yerse bu geçişte bir tomurcuk, bir gözyaşı, mutluluk işte. Her bahar arifesinde korkulu bir kimsesiz gecenin, aklım, elim, yüreğim kirişte, hep biraz korku, biraz yalan telefon seslerinde. Ya yine boş koridor ıslaklığıysa ve beton efesi bütün fakir çocukluklarda. Ama her şeyi sırasını beklerken mukaddes bir kuytuda, senden umut kesenin hüzün kesesinde bir yavru, herhangi bir anne kadar kanguru. İşte bahar, işte sevda, işte tomurcuk bir bakıma. Ağzım mavi ıslaklığının uçurumunda, rüyayla gerçeğin arasında, hep iyinin, aşkın tarafında. Ve değmediğim yerin kalmayıncaya, bu bahar sonsuza tomurcuklanmaya, ben sana, sen çatlak bir Anadolu'yu kucaklamaya, bu bahar aşk için hazır, hazır vazgeçmeye adının bile baş harflerinden, kayıtsız bir sarhoşluğum her gün erkenden sabah oluşundan, her şeyi biraz şakalaştıran bakışından, şakadan başka izahı olmayan bu kalp ağrısından. Ve bahanesi bir yürek, bir et, bir bedenin içine girmek. Hazır bu bahar akılsız bir yeşermenin şahane hasadına, hazır nur topu bir yaşama sevincini kundaklamaya. Unutma, baharda çiçek olan meyvedir yaza. Bu erik tanesi, bu şakacı bahar çiçeği her dem taze kalsın. Hangi dilde ağlıyorsa insan, işte ana dilidir ayrılmanın. Her sokağa şifa niyetine bir açlık, güzel eş, kardeşlik, bilinen en büyük uzaklık. Hep acıların kuramlarında sevgili bir yoksulluk. Kitapların arasında dolanmış ve sahte fikirlerle dolandırılmış, donatılmış, aklanmış, yeşermiş. Ve gri demirli bir yatılı okulda uzun uzun kimsesiz kimsesiz ağlamış. Uykusunda adın çağırmış, nöbetlerde edebiyat, sohbetlerde bir yarışma kaygısı, fikirden fikire sıratlar geçilmiş. Ne Murat suyu kan aksın isterim, ne şiirinden vazgeçerim kavganın. Mesleğim göze almaktır kalabalığa faydanın bedelini. Öderim sağdan soldan aldığımı, sözlerimden başka vasiyetim ve servetim yoktur.
Her beladan bir alıntıyla kurtulurdum. İlla ki adını hatırlardım lazım olanın. Bir siverek acısı aslında sevdiğim. Bir Mezopotamyalı kederi. Asur'un, Ninova'nın kehaneti. Kalbim kül oldu eski bir kütüphane yangınında. Ben yandım. Kimi cüret etsem sevmeye kendime küçük geldim. Zayıf kaldım. He Murat Han, esir düştüm. Sefil oldum. Acılarım hep tavsiyedir çok sevdiğim bir şairden. Yok bura yok, ne etsek olmuyorum. Ramz arkadaşıyım. Bilinen en uzak yatılı bölge okulundan. Ben bıraktım siz konuşun. Yoruldum ben siz koşun. Iskartaya ayırın beni bütün ayrılıklardan. Küsmedim, kardayım yediğim dayaktan. Şimdi yalnız sarı saman kağıt kokulu günlerde Türkçe'ye çeviriyorum ayrılık acısını. Beni bırakın, ben meçhul oldum. Gizli özneyim vatansız cümlelerde. Ben yandım, kalbim kül oldu eski bir kütüphane yangınında. Yol bir yere gitmez içeride. Düz saçlara uğrar ayaküstü bir akşamüstü. Her plansız ürperişin sonu hüsran. Ve hüsran çok sanat müziği bir kelimedir. Yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Yol yoluyla gidilebilir yare. Yoldan çıkılabilir apansız. Ve ömür bitebilir yoldan önce. Ama yol bir yere gitmez. O bir durma biçimidir. Yaşamak hızlı bir ölme biçimidir. Düşünce ışıktan yavaşsa erken gidilmelidir. Gerdan sözcüğüne bir kuyumcuda da rastlayabilirsin, bir kasapta da. Kalbin sızlamaz kuzu yüreğini vitrinde görünce. O bir beslenme biçimidir. Ama korkarsın kurdun sevdiği havadan. Ayakkabı yaparsın yılandan. Yol bir yere gitmez, o bir durma biçimidir. Her garantiyi istersin hayattan, oysa ölümle yaşam arası uzun, malum ince bir yol. Bir yere gitmez, o bir ölme biçimidir. İyi yolculuklar denmez bir gidene. Yapılamaz çünkü çok yolculuk bir seferde. Yolcu denmez her gidene. Herkes o yolun taraftarı olmayabilir. Hiçbir sürgün gittiği yolu sevmez mesela. Yol bir yere gitmez. O bir susma biçimidir. Soğuk bir taşıtın uğultusunda. Bir gün her şeyinle dindik. Her türlü kavgaya hazır, çıplak, gergin. Her sözü verecek kadar aceleci, tutamayacak kadar unutkan. Sade çaresizken kadın, genelde erkek. Kendi sözlerinin gölgesine hayran. Hiçbir şey gerçek değil, alkışlar yalan. Hala bir çift çarpık bacak. Kendi resmi resmiyle barışık. Küs eskisiyle ve eski sevgililerin hepsiyle.
Ama hala çok güzel hakkında konuşmak senin. Ben senden bahsediyorum yine. Kime darlansa kalbim kimin kılığında. Ne zaman aklım çıksa yerinden, tuzu ayarımda gözyaşlarıyla. Dönmeyeceğime inandığım günlerde bu seyri seferden. Bu seyri sefer sözünün burada geçme sebebi tamamen kelimeyi sevdiğimden. Diyorum işte bu sefer oğlum, işte bu sefer olacak olmakta olan, yanacak yanmakta olan, yok çare akacak akmakta olan, düşecek ama hala çok güzel hakkında konuşmak senin. Düşünmek seni en ayıp kılıklarda, en düşmüş saatlerde, hala güzel hakkında konuşmak senin. 30'u geçmişiz hiç hak etmeyecek kağıtlarla. Oysa boş kağıt vermişiz. Geçmeyelim, kalalım diye usularda. Yalnız çirkince geçmiş bir gençliğin altı bu kadar acıksız olurdu zaten. Çocuktum Kürtlerin kuyruğundan bahsedilirdi. Nicedir uyruğundan bahsediliyor. Ve kim ne söylese bu mühim mesele hakkında. Mühim kanamalar tespit ediliyor hastanın dosyasında. Ve diyorum ki ben bazen bu iki sevgilinin arasında ve ikisinin eşit derecede akrabası. İlk kez bir düğünde adam hem erkek hem kız tarafı. Bağırıyorum şaka yolu, olacak olmakta olan, yanacak yanmakta olan, akacak akmakta olan, düşecek ama hala çok güzel hakkında konuşmak senin. Bir beyhude çabasına daha girişmek. Seni met etmenin, sana küfretmenin, hala güzel hakkında konuşmak senin. Kökünü kendi sökmüş bir inatçı adamdır yurdun. Hangi toprağa denk gelmişse oraya salmış kılcallarını ve hepsinden başka çiçek türemiş. Seçebildiğince yaban otlarının arasında. Çok şahane insanlardır, kendini soyacak kadar ahmak, hırsızları ayırırsan. Çok iyi şiirler yazdın, kötülerin tamamını çıkarırsan. Ama hala güzel hakkında konuşmak senin. Hatta aleyhinde, bağır çağır hatta. Yeri gelirse çok sağlam birkaç gözyaşı eşliğinde. Güzel, hala güzel hakkında konuşmak senin. Dinimin dolanması her görüşmede, her karşılaşmada, yani her eski sevgililer bayramında hayatın. Güzel. Rakının ikinci dublesinde ilk karşımıza çıkanı öptüren şey neyse, bir şölenlik hatıra mı yoksa çift dingilli bir acı mı yanı sıra, neyse artık o şey. Hani bir bıçak saplaması kadar hasmane ve bildiğin cennet davetiyesi kılığında bir şey. İşte neyse o şey. O güzel, hala güzel hakkında konuşmak senin. Hiçbir yerinde yok asaletin ibresi. Sesinde kamaşmasında tensel bir büyünün, atlas hani libas ve kuytu bakışlı mavi gözlerin. Sanki hepimize bütün şiirleri hala fısıldayan bir eski büyük şairmiş gibi. Aşk bir erken didişme, bir sorgu sualmiş de mezbele ve yaralıymış eski yaraların yeniden kanamasından. Hiçbir yerde yok asaletin ibresi. Bir adamın yüzünde ya da yalana çok benzeyen bir doğru sözünde belki. Saçlarının çevriminde ıslak bir beyaz kadının, yüksek rakımlı göllerin buzul saflığında ve kokusunda çiçeklerinin, kanireşin. Elbet şiir olacak şairin tesellisi ve en kötüsü bile işe yarayacak aşklaşmaları. Yazana değilse bile okuyana faydalı.
Bak aynı başına gelmiş adamın benim başıma gelen. O da üzülmüş aynı benim gibi. Benimki daha acıklı değil onunkinden. Fiyakalı değil onun acısı benimkinden. Sade güzel olan kelimeler. Sade kelimeler. Kelimeler. Sen aşka aşıksın, müsaitsin gördüğünü abartmaya. Biz olsa olsa bir müddet aşklaştık aşkım. Aşık olmadık. Bir elim sana uzanır, öteki berikinin zaten elinde. Bırak yoluma gideyim bildiğimce. Yabancısı olduğum bir şey değil yabancılar. Baktım yerlisi yabancısı, aşağı yukarı hepsi benzer. Erkekler. Eğer bir söz, bir ses bekliyorsan bu adamdan, içinde hiç gönderme isteği bulunmayan bir git lazımsa eğer, işte orada duruyor ağzımın bir yerinde. Almak ister misin dilini sokup aklıma? Sana ait olan her şeyi bir nefeste, bir göz yumma anında, bir soğuk telefon konuşmasında. Geri alabilir misin? Seni benden geri alabilir misin? Kovabilir misin beni senden? Sevgilim yoksa sen, sevgilim olmayabilir misin? Sefil bir nazara geldim nargile içinde duman. Baharsız sevişme edasındayım kimsesiz. İzah edemiyor durumumu hiçbir argüman. Ya bitir bu gelişmeyi kökünden, ya da kısa dalga bir şeyler çalınsın yine eskisi gibi radyolarda. Hani megahertz filan bazı sırlar veriyordu. Metalik sesleri ve bordrolar olan saygın adamlar. Aşk yasaklandı artık halka açık yerlerde. El tutmak yol açıyor diye hesapsız susmalara kaldırdık tüm tutuşmaları. Yasak kelime oyunu yapmak, yalan söylemek mecburi ve serbest ayyuka çıkmak. Artık yağmur sonraları toprak kokmak yasak. Tomurcuklanmak günah ve bir insan gözü yüzünden 100 gün ard arda uyumamak. Kimse ölmesin diye kimsenin aklında her sevdalı verdiği sözü geri alacak. Güneşi, ayı, hatta hiçbir tabiat olayı şahit gösterilmeyecek hiçbir sevdaya. Ne deniyorsa onu atacak kalp ve süresi 24 saate çıkarılacak. Meskun mahalde ağlamanın. Ne verdin de ne istiyorsun yazacak ilkokul fişlerinde. Ve her gün, her sevişmede veresiye değil, peşin satan kazanacak. Madem ki diyor durumumuz budur usta, o zaman bunu kaydedelim. Yine bir kuyuya doğru çekiliyor, yine yeniliyor yenilgisini hep yenilen. Azalıyor, eskiyor beden. Nereye atacağını şaşırmış, hep düz ayak çalgılara hasret yürek desen. Hangi evresinde şaşırdı kendini doğuştan şaşı ve kalbi kırık aşktan? Yorulmuş bir kadın fikrine inanmaktan. Evde yokum desem komşudan vuruyorlar. Kendi özel dağınıklığımda vuruyorlar kapıyı hiçbir şey için gereğince üstelemeden. İki söz arasında meçhul asker türküleri. Yalnız yalnızken ve nöbetlerde söylenen. Tanıksız gün batımları yalnız yalnızken ve yalnız tren garlarında hissedilen. Ve gecelerde artık cepten yeme düşleri. Eski usulü sarhoşlukla zevk alma. Eski sevişmelerden, bu bitmeyen seviş getirmelerden. Azalıyor, eskiyor beden. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter sözünün.
bir kamyon yükü anlam taşıdığı günlerdi. Kaldırımlar toz ve kağıt topakları. Ankara'nın sonbahar yaprakları. Ayvalar sarı, hüzünler olgun. Yaz yorgunu gövdeler serili betonlarda. Ben yanımda çok acıklı, epey yol üstü sözler getirmişim. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Saçlarımı süt mısırı örgü yapmış, bir al yüz, koca göz görüyorum. Sanki o tehlikeli yolun başındayım, aşka geliyorum. Ama yanımı hep köy zılgıtlı sözler almışım. Arabesk kalıyorum her kent soylu aşkın karşısında. Bir kulunu çok sevdim diyorum, o beni hiç sevmiyor diyorum. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor diyorum. Yüksekten uçan herkesle akrabayım. Belli bir rakımın üstünde doğdum. Seslerin önce kayalara vurup sonra kulaklara aktığı bir yerde çıplak, uzak, yüksek. Kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Uzun anlattım uzaktaki yakın ve yakın doğunun uzak günlerini. Uzatmayalım, aydın çıplak, yürüyorum çıplak, yüksek. Kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Doğdum büyük bir hadise olarak, geçmedi kayıtlara. Büyüdüm yalın ayak ve yüksek. Kışın çok yağışlı, yazın seyrek. İçindeki her şeyin pahalı değil, değerli olduğu evlerin hep soğuk sularla sulanan akşam üstlerinden geçtim. Vesikalık için taktığım çok oldu fotoğrafçı kravatları. Saçlarım ıslak, üstümde önlük ve evet yüksek. Kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Bir otobüs yolculuğudur ki bitmez, hala aklımda bazen hayat. Sanki Elazığ Malatya arasında bir uzun uzun yayla molasında. Evet yüksek, kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Bir hayatta kalma mücadelesidir aslında yoksun doğmak. Çok yoksun kaldığımız oldu ama çok şükür hiç yoksul olmadık. Alabileceğimiz şeylerin sayısı bulabildiklerimizden birazcık da olsa fazlaydı canım. Yani şehirde her daim limon olsa niye almayaydı? Ama yol uzun, zapt vadisi yokuşa sürüyor ve bazen alıp gidiyor koca koca kara parçalarını. Ve dedik ya yüksek, kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Herkese kısmet olmuyor maalesef, her yoksun oyundan tok kalkmak üzerine eğitilmek. Yüksek, kışın çok yağışlı, yazın seyrek. Biraz kekredir derler buranın suyu.
Beşe beş dayanakları vardır duvarlarına. Çünkü toprak kayar uyku zamanı. Taş yerinde değil düşerken ağırdır asıl ki ağrı da dipsiz kuyular. Yedi uyuyanlar mağarada. Telefon sesini duyarlar da üşenirler açmaya. Yedi uyuyormuş gibi yapanlar mağarada. Pamuk Prenses çözmüş sorununu üvey annesiyle. Ayna fişteklemiyor güzellik meselesini. Ayna ayna söyle bana benden güzeli var mı dünyada? Vallahi Pamuk Prenses var ama onun da yatağı kötü diyorlar. Kendini cüce zannedemiyor uyuyor çünkü yedi ambavallılar. E biraz kekredir derler buranın masalları. Prens geliyor gerçi öpemiyor fakat uyku kokan ağızları. Ve aradan yıllar yıllar geçiyor. Derken uyanıyor yediden biri. Ah siktir diyor. Amma uyumuşum be. Çıkıyor kahvaltılık bir şeyler almaya. Dönmüyor fakat. Ve derler ki altı keriz uyumaktadır hala. Ege'de turistik bir mağarada.